Пӗрремӗшсен фестивалӗ ҫак ятпа ачасене хӳтӗлемелли кун пысӑк уяв иртрӗ. Вӑл пӗрремӗшсен юхӑмӗ енпе паллашмалли лапам пулса тӑчӗ. Шупашкарти «Амазони» паркра ача сасси татӑлмасть. Пултаруллӑ та маттур ачасем кунта пухӑннӑ. Пӗрремӗшсен юхӑмӗ – ҫамрӑк ен. Апла пулин те вӑл Чӑваш Енре вӑй илет. Хальлӗхе республикӑра пӗрремӗш уйрӑмсене 131 шута илнӗ. 4 пин ҫурӑ ҫамрӑк ҫак юхӑма аталантарать. Вӗсен хӑйсен чӗнӗвӗ те пур. Крикнем «Я в движении! Мы в движении! Мы в движении! Всегда в движении!» Пӗрремӗшсен фестивалӗнче шӑпах ҫак юхӑмри ачасен пултарулӑхӗпе паллашма май пулчӗ. Эпир ашшӗ-амӑшӗсем те, ачасемшӗн те ҫак уявшӑн питӗ савӑнатпӑр. Пурте массӑллӑ эмоцисем илетпӗр. Пире пурне те килӗшет. Кӑҫалтан вара пирӗн ҫӗршывра «Движение первых» ятлӑ проект уҫӑлчӗ. Унта эпир советник директорсем те, активлӑ ачасем те хутшӑнатпӑр. Тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисенче хутшӑнатпӑр. Ачасем хӑйсен пултарулӑхне унта кӑтартаҫҫӗ. Юрӑ-ташӑ пӗрин хыҫҫӑн тепри. Пурин номерӗ те илӗртет. Ачасем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарнисӗр пуҫне ыттисен опытне шута илме те пултарчӗҫ. Ку фестиваль мана питӗ-питӗ килӗшет. Ку ташӑпа эпир пӗрремӗш вырӑн йышӑнмӑр. Ку ташши «Навстречу звездам» ятлӑ. Эпӗ тепӗр ҫул кунта килетӗп. Пире кунта питӗ килӗшет. Эпир кунта сӑвӑнатпӑр, ташлатпӑр. Все чудесно. Пӗрремӗшсен фестивалӗ пур регионта та иртет. Ҫӗршыв тӗп хулинче пушшех те. Мускаври лапамри пултаруллӑ ҫамрӑксемпе чӑваш ачисем ҫыхӑнӑва та тухрӗҫ. Тавра курӑма аталантармалли лапамсем те хатӗрленӗ кунта. Ҫамрӑксем медицина пулӑшӑвӗ пама вӗренчӗҫ. Маршал е старшинан мӗнле пакун пулнине тишкерчӗҫ. Шырав ӗҫӗсемпе те паллашрӗҫ арҫын ачасемпе хӗрачасем. Пӗрремӗшсен фестивалӗ хаваслӑ та тухӑҫлӑ иртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Надежда Морозова, Борис Андреев.